खुलुम का जतो न जों सिनि लागमाव गोबां पान्डानो नुबुइ फायो सिनि खदाव सिनि दफाव बार्थडे पार्टी एबा आसेमा साल लामसंमा साल एबा वेलकाम सेरेमनी फ्रेशर्स डे एबा बरम जमनि साल याचक जमनि साल तै गोबां मा दाल बिदाल पान्डारक जों सिनि लागमाव सिनि खदाव जों नुबुइ फायो फियाबा सिनि लागमाव बेलानो नांकुमनि कायसा पान्डा हंके सिनि काइले Fita kaito ni jago fita ngakai saboranai abo jalansunno kemchi gerawoi bini panda bini baithangni bini langmao jotto ni slai nangkumani panda o panda no bono kemchi ramani bisingte sengiri Abon ulono Kailai panda naithok tei tothotok khai sengjagui thango slabri nogo thang sogoi purwo bono dang duaribui bini mane no dang duaribui karijago Abo
lama faipuro lama kesaro abo mungsasu hamyaro dan thangkana जों aba hini puitu khlai ga abon bagi bono jari bai tei sere boi gotar khaijago aboni ulono jalan songno kaisa nogo kaisa rumbo lena rijago afruno sengbo khorokta tei khoroksa bai malaimo kok salaimo jalani phaising bai burini phaisingbo kok salaimo malaimo kok biti salaimo monilaimo tei wansu aboni ulono teibo tonthogo hablayo abo hngke tei khoknani aije aya tei khoknani ongkhoro o jora ngakai kailai pandani belai kaisa tonthoma jora o tei khongna sakang osai botam khlai bo ngakai patnai patnai tamnai patnai nga ba kaisa special belief kaisa sini puntu patnai mani apa hini naijago kajinai slabai kajinai burini nukho thinango tamongno aboni ulo boro kaham kai tonglai jamano aba hini puitu khaijago o patnai mani bisingti o patnai phuruo kaisa balai bai tei kaisa balai tumung kisa salai thangkangke abo hame hini wansuk jago tumung salya aro tonglai tongha ebong tebo gananglai tongha abono kaham hini wansuk jago kailai pandawo aije ero tei khogi phaipuro boro geito kasujago boro tangi kasujak pandawo kaisa borono entertainment khaidi hini sajago awal bagi boro aro naithokhaye musai phuluma kangate boro agetno yakari jago kasumani tei khokto mane ulo tam khlai tei khokto mane ulo selate burino wathobri mani biskango phaye tei luri jago tei luri jago abo hingke borono gothar khaijago tui hingkai belai no nangmani borono o tui bai gothar khairi jago borono o gothar kailai pandani salo aboni ulono sengiriwo joktoni slai kailai pandani nangmani jora abo hingke bedi Dia satu mati bawang sia bedi kiting mani berai celano kiting mani abo kaisa raida abo belai no kailai pandani belai no kaisa nangtung mani jora kajinai sela tei kajinai burini bagai tangai hingke aro kaisa kuisu raida tongo raida hingkai abo haino abediwo selaro kajinai sela eba buri muni rogo manya muni ke hingke abo hane hini sinijago tei kaisa kok hingkai o bedi kiting khaniwo Pandawa phainai jotono phaiye sela kajinai sela te kajinai burino nayo o salo kajinai buri aba kajinai sela jesipano sela sikra buri sikra nai thoye angi tongto haipano kayo sadi kailai pano phainai joto borongni mokol kolni borongni mukhango abon bagino borok ni bagai a jora belai no nangkung mani
tei kisa lachi chagi bo tongo borok Rediniya romdianiya ham jangmani hadugo himlaina ham jangmani hadugo himlaina pedi kiting thaniwa orai da tongo orai da hanga kai jingne bore selano bedo kiting mani abo waisa waitam waiba eba waisini ngo bedi kitingi paye bediwo waitam waiba eba waisini bediwo kitingo paye bela nangkung mani jora abo nke kumla slime manjui himnang kampang ya kairai bon nang bai himnai shamai mashagai nang bai manjui himnang ni logi nang goa ni poito nang goa kumla slime mani abo bela no nango kumla slash jo biskango asuk ngi thangmani kumla te yastam slash jora te kepala sindu ria jora kaijago khoraksa salaba ite khoraksa bori kaijago hine mani wina harjagya kaijago hine yasagina harjagya kumla slaye te borni yasitam slaje thanga hangkai abonono borno kaijago hinga o joran sinno borok kuni nukhum khaka kuni phala malalai berini samong paimane ulono kajina slate kajina borni muabu phasong te busi buso song आशीर्वाद एबा हामरे दिवो ते काइले पानो फाइनाय जत अक्रा साकरा रक रेना मुसुंनाय रक हामरे दिवो hadugo himnaina ham jangmani hadugo 아버님 올라와 땅 가져게 아버님 올라 가져고 스키 바클라 사고에 많이 스키 바클라 사고에 많이 땅을 해 스키 바클라 사고에 많이 게 아버가서 암정을 보내 또 가져고 아로 바클라 내려기고 스키 정거 부샤던 거 또또 그는 바클라던 거 보샷 아버노 아티피는 부족 클레자고 어박라 색라이 타네고 슬라 까지네 슬라테 까지네 보리 제스강 예스담노 나이트 보이 까르티 타네 버는 누쿵니 그플라이 히네 부족 클레자고 아파 히네 버는 누쿵노 나이콜리 마나이 에바 아버 부스코 보이테 부스카타 아버 루크로키 사이마노 피아바 아버 히네 아기니 시미노 부족 클레자고 테 살라이자고 아스기 박라 색라이 타네고 테이브 꽁을 보고 아버 따로 힘을 부족 클레자 그러니까 스키 박라 색라이 타네고 스티만 그러니까 스티 하게 누쿠 거라몰라라 angay tothong tongnai rangman kangkai rang bai khol bai khai nuku aro abai ke snamjak je samani man phaibo bakla manbo yasda manbo suti manbo abo jotono kaham hine wan sukja abonu ulo kaile pandani jotone slai nangmani kaisa hangkai o jorawo kajina sala kajina burini
talkawo eba kepalo sinduriwo. Hengkai paikha kaile pandani joto raida te formality ro paikha tabu phagi samu ni jorawo kaile pandani bela ni kasan nangkung mani hengkai samu te sari o sari mu abo bela no nangkung mani kaile pandani tani hengkai o salo kajung selate ni berini ama phasong buma bu phasong Kailai kisa wana laija tani hengkai asuk bisikiti rombe rangtusa kisa misa khati mani bai songsa jago o pandawo tumu kaham ke sari me hengkai sathani mungsasu songtani mungsasu deramo hengkai belai no kha hamyate mutu tongrogo abon sage tumu kaile pandawo samu tumu kaham hengkai abo belai no kaham te belai to to kine wanchuk ja takasa ko hengkai samu go eba sari thani wo Serero belai no nangkung mani boxi kaile pandani speaker mui kaham eba thoge hengkai serero go sanai thoge hengkai thoge sanai thoge sanai siapa okaro hengkai thoge na phano thoge hengkai saimano abon bage serero hengkai kaile pandani belai no nangkung mani borong no kaile pandani speaker eba abonu ulo te kaisa belai no nangmani hengkai uruwai rimani kajine sala te kajine burino baksake asuk rijago tai borongno pando phainai joto okra sakra ro borongno uruwai ri Hani shabili ani Ani kani kapuma bunun Ani kani kaksang mabunun Ani kani ham jang ma mani yang leni ni seserte ma aruwai belai no nangmani tani hengke agini simino puitu khlaijagi tongo borongni ruwai abo belai no nangmani borongni hamare rimani te srai mu rimani abo hini muk thango nangbo hini puitu khaijago abon bage kaile pandawo jotono khabai khubake borongno ruwai ribo aboni ulo paithago Berini fasingo joto formality pandani joto raida paye haino haitesa kajinge selabai te kajinge berai borongni ama phano khulumboi lamri layo Kajine sela kajine berino kajage bini baitin nukungo thangpuruwo aba hakeno bono gate to lamsongma hake bobo lamsongjago Nono tuyino Tuyasha tonai Nini logi kushu kushu ni ham jang lam sak sinu khapang kutalu mo koilo tuye aboni ulo abo hakeno beri songi nok phajingo dang doari ui nogo habri ma hake yang selangsung ainggo bo dang doari ui nogo habri jago
फाइफोरwo mungsaksuk hamyarokda kubuli phai abono gothar khainani bagui dangdo rwi abono gothar khaijago abai hinui puitu khulaijago kobo horjago jaiti rokno gana gidini joto borok kobo horjago kok salayo mala layo tonthok layo muni layo khani kok salayo O khapa kemakha mokoli motere yani kema bui thangkha baya baya kudungna sange ulo mala layo jaiti rok bai jaiti rok mala layo no no gai o khapa gama mokoli matre yani kama hui thangka kema mawani bana ganor kha kema mawani bana ganor kha anshago ani bkhashe krekha Berisam ayanggo phaisa sari na haino salam sung ayanggo bo phaisa sari mu tongo bagino ekumani ane yalek mo changman nakre oh my darling I love you you love me you do oh my you darling I was your nakre o samung panabo haino tontotok tabung ni jora rogo sung teke senugo salam sung phaisinggo eba berisung phaisinggo kaile paneni jorawo kaisa sikon sa rsamung te musamung rok khlaijago phiaba abo joto borok nahariya baksa naharo baksa nahari चांद सब खड़ा क्या कहना उसका आफरी मेरे को आजा इश्क दिया समझ आजा abano ulo kaijingni sla te kaijingni burino ruwai rijago shal thangi hor fakin go langmani salsa se kaijago a salsa belen nangkung mani te tonthong mani abai jore na bagai kaile pandawo kisamisa joto borok no musalayo bayap sang musawo kubuni borok robo kisamisa musawo kaile panda kisa samung tongo brini phaisingo tumung kakhai brini phaisingo kisa samung bango salane phaisingo tumung kakhai salane phaisingo kisa samung bango brini phaisingo tumung kaljagi phake hingka salan song phaisingo asuk samung bang thangya kisa sarne samung simino tongo abono ulo mangkliti samung eba photo shot session obo kisa misa sikon mikon ungu